Itu elok kita baparak kaladam tanamlah padi. Itu elok kita lai banyak panek surang ganti baganti mai. Alah. Sampai pagi mak. Le talok dah mak sampai pagi. Talok dah mak sampai pagi. Dek ambo indak talok. Ari lalarui malam kini badendang indak kalamu. Ode elok basurang kinali mangko badendang kami disiko mai. Manya Pak Dalius Ilialah urang dona sungai Tarap. Arina sadang pukul 5. Tadi Pak Dalius bakanda rabab-rabab babuni apa mailang saja Pak ai. Olai di mongko Pak. Masuk ah. Kita cuba model buat watuang tu. Kau sawer lah kau Pak. Gadang ayah di kalumbu anyi sagalo bungola doan ansu Pak Dalius mengaruak bulia mairiang di belakangnya Pak. Alah. Masuk tu. Ai kau mau sampai pagi kau. Leni. Sabar lu len. Aku gua lah dulu ni. Bekau agian kawak. Apa mancing tu? Agak kulabu warna. Tanang-tanang malam mamak mandangan nak jale pantun rabab samalamku. Di Jawa biasanya Pak Dalius warnanya merah, dikinali lah biru tu warnanya apa Anyi nanindak sampai lia pulau menanti aruk saja. Yo santiang Pak Dalius baragia saratui babagi dunia apa Iyalah suruh aja lah berabab. Apa seorang sang mendayung malang kok. Balain mana patang nyuari kalawang jinjang laraji. Olain bana rabab semalam kini ayah gadang sampan tak anyui nemai. Apa di belakang apa tu lah ngaruk-ngaruk tapi tak jalan dah bor. Jumai lawak baru kapal apa ku hari mana ambau nak nambah apa ada Pak paling menodong indak kalamu rabab jodendang kim kenala menanti puluh Ibu Erma Yohana DPD RI kalai datang kana kami di mungku Bu Emma. Onde Bu Emma nanelok hati urang pagura welok basu. Oh sungguh merasai Pak Dalius malam kini Bu Emma tampak pulung de Bu Emma. Alun je lah Bu. Ada. Kubalo orang papi kabunari nasadang sanjurayo. Allah merasa ibu Emma kanai pantun kami baum buat jo galak saju hari barembang lah malam ju nekalita
latte laco kacang. Alah mulai manggaruak-ngaruak bu. Bu Emma nak tembak sih kok melantiangnya. Tak usah banyak-banyak bu, cik tiket salam ah. Ambo besok balik ke Jakarta. Jangan ragu-ragu lah nih, capek semua hari ini. Tinggi nagari mandi angin, oh dalam daerah Bukit Juhu. Terima kasih Pak Delius Jubu Emma lah bakirim. Udah Marta Gunawan pengusaha muda tampak bulu deh apa oh udah Marta. Aku gak capek tibonya. Mimi bisi aja gak banyak kemari mi. Panua kotak lu balik ke Jawa lain. Dikinali mak samalam naku. Oh alek marapulai joana ada. Oh beragam bana budayo nanti bo budayo kita jangan sampai lupa mai. Banyak di bisian lebih kepang. Aman tuh. Bagi dua aja. Biasa dobi. Ilialah orang di Piladang. Otarwe kabaru kakoto tu. O dicaliak-caliak Pak Masud lai datang. Dangalah dendang samalam ku Pak Masud. Onde Pak Masud nanelo ati baru tasapo nyoka panggung. Salah juga. Astagfirullah. 10 di bisiannya Pak. Gadang lai di Kalumbu. Anyik sagalo bungo ladu. Onde udah Safri John di makok duduk. Oda ngala dendang samalamku. Pengacara itu magaknya udah Safri John. Galak-galak je yo. Pinang Sinawa rampak pagai mati di lambu nombak ju. Dang ade udah Safri John dendang sayu sampai barabab indak kalamu de apa. Ambek lama mak nak katanjuang hari nasadang sanjuju. Usala mama apa ibu kata singguang ada rabab lah biaso Pak Dalius. Kita gili yang mandro.
baolah tumpang badan kami Bume malakana sanan kulan baolah tumpang badan kami Oi man rao giliang ladenang ajurang bamat pamikanyo Kini di rumah Pak Dalius Badendang Di rumah Bu Eman Tapabilo Kini di rumah Pak Dalius Badendang Di rumah Bu Eman Tapabilo Yeah! Iliang Row Nielailah ke padang-padang Hari satu lah ke sawah Oh nielai ke badendang panjang Wakatu pulo nama matejo Nia elaina barabat panjang Lain wakatu pasuo gitu Patalaran tiang gayo jati Datola manipo mama sularonyo Tak cukui dendang samalam kini Di channel YouTube Kitu Wasu Tak cukui dendang samalam kini Di channel YouTube Kitu Wasu Alkawi Minang Channel Madrau Official Go! Badendang kim sasudaiku Kita letakkan rambak dahulu Badendang kim joleni sudaiku Iku sudaiku Iku Urang bonjo pai kemudian kau juang gurun di atih balai marapak Nyampang tasingguang mamak deka naik talantuang deka turun rila jom maaf kamu minta Dak doga tiang rata-rata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.